এইটো ভাল লাগিছে। এক্সট্ৰাটো দখনাটো কালাৰ কেইটা বঢ়িয়া লাগিছে। Lang kita na. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke kopilo pulote hedi netum non he Phuloni alongsi do, alomso pulote langhin dampo, hadak ne langhin along hedi dokhona chonam damji pu, Boro traditional dress hedi. Lata kenangsot mati nephan ke pini bikok ta nangji, dokhona ta nangji mati di, lasi dokhona namnerji ding-ongsi hem asor aphan kehang loklo, lasi non abangke dokhona nangnam pipo tangho. Lasi netum abangke non ladak pen pini chopon helang pe he, dak cho-order elo ghugni pukuri si choi pu, ladak ghugni pukuri chomesen ekbar choma hedi. Along kaprek along pen te dak chome mu, along kaprek ke hala pukuri ta ekdom pilo ingduk vok ason te titi mati di, dak abang chome ma dak pen chopon-etsi dampo pulo. Okay, jo. Juni, duna da. Thang da. Sob mix, Boro, Karbi mix. Chome ma? Yeah. Ha? Dak te chomesen di. Along kaprek aphan te pukuri ta chomesen di ti. Dak ghugni pukuri chome, pukuri chome di. Dak bang ha. Tol hai along men dhila dhila di ti mati. Dak bang chome. Non abangke dokhona dokan nangle-etlo, konatlo pulote langhin along lo di, dokhona pulote langhin along kimi ren titi hedi, ne chongvai thekthedetlo, ne phuar tenglaplo. La peach color abang ta ning dokpik, lapen purple, la peach adung purple abang ta ning dokpiklo, ma hedi purple abang hem asor abangke nanglong ke purple dotanglo, purple pon nanglelo, kavepin a-color pontha ma hedi. Ne abangke kachongvai loklo, koloso color abangsi kemeji ma pu hala peach color ta ning doklo, ma ke phone photo along abangke hedi pink ason ma nanglong ke, lason pink color ajat ke duita duita dolo le same color pon nanglelo, ekdom belek different color pon noi pu mati kachongvai loklo, adokan thepik ladak hedi. Langhin along, Jack Angel pu adokan amen hedi, anke Boro pen pulote latum pilo Sobai Khor pu ta pude laso dokan along hedi. Dak pilo Boro traditional det pen ta kaprek peri hai ta long ponpon hedi. Sitame dak abang ne ke hedi, dokhona namlo pulote ladak nam dam titi, dak abang mesen mesen titi, ador ta mesenpo, ahormu ta mesensen he. Lasi la kedam lote dak dampo, anke latum ta nangpaklang dundun hedi. Kopi a-brand ma ta dolaplo hala, pilo, actress hala Boro actress koson meng ta amen ta Gemsri. Laso brand ta do, Lo-Fi brand ho, F&F, F&F ke hala Lo-Fi brand lo hedi. यहाँ पर बहुत सारा खूबसूरत खूबसूरत दखना है। गेमश्री का ब्रांड भी मिलता है यहाँ पर, बर्थडे सिखला, बर्थडे सिखला ना, ऐसा बोलते हैं ना, वो वाला ब्रांड भी मिलते हैं। मेरी बेटी भी वहाँ पर जाके बहुत खुश है, क्योंकि उसको देखने में बहुत मज़ा आ रहा है, दखना वगैरह सब कुछ उसको बहुत अच्छा लग रहा है। उधर मैं भी दखना देख रही हूँ और वो दुकानी भैया दिखा रही है, ये वाला अच्छा है, ये वाला अच्छा है, ऐसा दिखा रहे हैं। दखना देखना है तो उसका फासरा देखना चाहिए, मतलब दुपट्टा देखना चाहिए। दुपट्टा अच्छा है तो बहुत ही अच्छा है। ये वाला भी बहुत अच्छा है, ये भी लो-फाई है। लो-फाई में तो दो मिलता है, इसमें एक, क्या होता है, उसमें प्रीमियम भी मिलता है, नॉन प्रीमियम भी मिलता है। नॉन प्रीमियम वाला भी बहुत अच्छा है और प्रीमियम वाला तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और कपड़ा, वो क्वालिटी भी बहुत अच्छा होता है। प्रीमियम वाला ज़्यादा अच्छा है, इसलिए मैंने प्रीमियम वाला ले लिया। ये भी बहुत अच्छा है। मुझे तो अभी वीडियो एडिट करने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। दखना वगैरह वहाँ पर जाके तो मैं देख भी नहीं पा रही हूँ कौन सा लूँ कौन सा ना लूँ। देख देख के मुझे इतना समय लगा ना, फिर भी मैंने एक दखना लेके आया, वो क्या वाला, कौन सा वाला, प्रीमियम वाला मैं एक लेके आया और उसके बाद वो कॉटन वाला एक लेके आया। कॉटन वाला बहुत ही कंफर्टेबल होता है पहनने में। और भैया दिखा रहे, ये वाला फसरा भी बहुत अच्छा है। तो ये वाला तो मैंने लिया नहीं, ये वाला भी बहुत ही अच्छा है और ये ग्रे वाला भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही खूबसूरत होता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। मुझे वहाँ पर जाके दो तीन दखना लेने का मन कर रहा था, फिर भी मैंने दो वाला दखना तो लेके आया। वहाँ पर जाती हूँ तो मैं दो तीन दखना तो लेके ही आती हूँ। हमें जाने में भी बहुत देर हो गया था, घर में बहुत सारा काम है ना, तो जाने में थोड़ा देर हो गया। तो वो फिर भी मुझे मिल गया दखना, बहुत ही अच्छा है। मैं ये पिंक वाला भी बहुत अच्छा है। पहले ये भी प्रीमियम वाला है, हाँ। ये लोफाई वाला प्रीमियम है, lake premium mati di, langmepikpiklo. Neke kopi pusi Hindi pen ta ningje nangkoklo pulote Hindi pen hedi ejak atum nephan nang request atum do hedi chetong pe he. Netum ta nanglangdundunpo, Hindi pen ba Assamese pen putha, netum nangbujidundedet titi Arleng alam pu hedi. Thekthedet setame bor-ipon nangkoklo halahai atum aphan hedi thanpon nangkok atilo athema, latum aphan ta aning pangsampon nangkok mati. Amatsi Hindi ta chokchok chokche ta ningjelo, labang thu ke nening kedok nai abang lo de. Ma hem asor abang hedi lake, nanglong ke pink color dotanglo le, duita duita do mati di. Biya dress pen, biya dress kali, pink color duita do. Amatsi labang ke pink ason le pon nangnelo pon te la photo alongsi pink nangnak. Abang areng ke pink kali la peach color, ke hedi. Labang ta langmepik anlo, la ta premium abang lo, nangkepaklang, nangkepaklangdun loklo. Ke labang ta langmelo, labang ke Bardai Sikla lo, hala actress Games Ria brand lo thalagi. La Bardai Sikla ta langme-o setame ne abang ke Bardai Sikla abang vanvedet le hedi. La Lo-Fi a-brand si abang lo, ador ke hedi nangthanpo de. Non premium pulote 3500, anke premium pulote 4500, anke cotton atum pulote cotton ta quality do-o hedi, hala neke van abang ke 1300 le he, halatum abang ke phasra avelo, matlab, phasra mane hala churuni hedi, dupatta hedi. Oh, lado. Bye bye. Thank you for this. Yay. Dem ba, thank you, son. Bye. Bye bye. Bye bye bye. Pa, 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 pa. Dak arong biya dokok ma, dak pen tovar gari pasang ke ho ladak chepek thekthedetlo jo gari abang, ne chingthang sulo mane netum ta chingtol nangkoklo mo pen. Isupi abang ke ame kejangpo pulo. Chingthang loklo gari. গৈ না, এতিয়া আমি গ'লেতো তাত আকৌ ইফালৰ পৰা গাড়ী অহাটো আছে নহয়, কেনেকে যাবি? তাত ফচি থাকিব আমি। ফচি গ'ল গাড়ী, কেনেকা যাব এতিয়া সৰু ৰাস্তাৰ লগত? সৰু ৰাস্তাৰ লগত এতিয়া কেনেকা যাব? একদম জমা হৈ গ'ল গাড়ীয়ে গাড়ী, লাইন লাইন আৰু পিছত আছেহে। বিয়া চিয়া খাই মানুহকেইটা গৈ আছে লাহে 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 লাহে। এতিয়া খোজকাঢ়িয়ে গ'লচোন সিহঁতে। Oi! Jo biya ke ekdom gari ke bhir ke bhir alon dopik jo. Wah. ये रही मेरी दखना। तो मैंने कौन सा कौन सा कलर लाया है, अभी दिखाती हूँ आप लोगों को। ये सिंपल वाला, कॉटन वाला, बहुत अच्छा है, ये पहनने में बहुत सॉफ्ट रहता है। ये कौन सा ब्रांड है? दखना, बसुमतारी दखना वाला ब्रांड है, बेस्ट क्वालिटी। हाँ, ये बेस्ट है, ये वाला तो बहुत अच्छा है पहनने में, गर्मी के दिन या ठंडा के दिन, ठंड के समय बहुत ही अच्छा है ये। ये विंटर या समर में भी पहनने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही कंफर्टेबल है ये, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल। कॉटन वाला बहुत सॉफ्ट रहता है। तो एक और लाया है मैं, ये कुछ अलग सा शादी ब्याह में जाने के लिए। मेरे पास दखना नहीं है ना, तो मैंने दो दखना लेके आई। ये लोफाई वाला ब्रांड है। लोफाई ऑनलाइन में भी मिलता है ऑर्डर देने से। मैंने प्राइस पूछा था ऑनलाइन में, वो अभी तक रिप्लाई नहीं दिया है, शायद बिजी होगा, बहुत मैसेज होगा ना उसके पास, तो मेरा वाला मैसेज देखा नहीं। मैंने प्राइस पूछा था, वो बहुत ही अच्छा था, मैंने देखा ऑनलाइन में। तो ये शादी ब्याह में जाने के लिए या कुछ तो पहनने के लिए ये लोफाई वाला और ये बसुमतारी वाला, आजकल अपना ब्रांड दे देता है ना, बहुत ही अच्छा है। मैं कंफ्यूज थी, वो फ़ोन में तो, फ़ोटो में तो पिंक जैसा दिखा रहा था, लेकिन वो पिंक नहीं था, पीच कलर था। बहुत ही सुंदर था, पीच कलर वाला मुझे बहुत पसंद था, लेकिन वो वाला डिज़ाइन तो मेरे पास है ना, तो ये वाला नहीं है। तो ये भी काफ़ी खूबसूरत है, ये प्रीमियम है, हाँ, by the way, ये प्रीमियम है। तो लोफाई में प्रीमियम भी मिलता है। अभी इसको सिलना बाकी है, इसको ऐसे करके सिलना बाकी है। मार्केट में जाके सिलना पड़ेगा। और इसका फासरा बोलते हैं हम लोग बोरो, फासरा बोलते हैं, दुपट्टा जैसा वाला, इसको फासरा। ये सिंगल है, इसके पास दुपट्टा नहीं मिलता है, इसके पास दुपट्टा मिलता है। इसका प्राइस तो 1300 है, कॉटन वाला। मुझे तो बहुत ही पसंद है, 13 वाला ही ज़्यादा पसंद आया मुझे। उधर में बहुत खूबसूरत खूबसूरत कलेक्शन था। Langmepikpik latum he hodi, cotton atum abang he. Ne lasonsi chovan ingtunglo hom. Ipak abang ta lake 1300. Labang mate asap ador so le latum ta, ili Karbi ape ri asonsi latum ta premium tho, labang ke ko-an lo 4500 ne ko-an en bon la aset pen he. Latum abang ke ta la set tame chokplang yat pinak mati di 4000 ta heng tung ke isi isi apekok si 4000 pi el mane hala blouse kedo yat latest lo pulote 4000, 5000 an en dadi ti mati. Latum abang ke khali blouse chot lo, hengtum ke pekok ipakpak si la-an. Tung ke anta ador kom si matha damlo di ili Karbi apekok hai pen matha lote la 1300 ta mepik la chimepiklo cotton mati di, kangsam adin gorom adin ta he. Ning chedok o alo ne labang ning chedok nai lo. La peach color abang si vanji pulo ma di, peach color ke do-olo laso color avelang ba design avelang pu ma lasi vandet le. Ladak ining hanglo premium chime uji lata ho. Latum ta ingduk ne pe yat mati. Inglip phlot yare kali he latum ta pangkep mesen. Sap inglip phlot ason nang nak ason mati di, seta kalilo latum he. Inglip phlot jala lilo. Langme-o alo jo. Ba. Lake roi ri ta chok ho labang si roi ning yakung. Konat lo, kong roi proi nang lake churuni lo thoni ta purpe pin la. Ma nangpaklang thu pame pone. Ma-an mane non klangde nang di purdet he. Latum ke bisi achuruni si kelang lang phasra pulo laphan ke. Lake ding-o mati ha. Blouse keroi ta langme-oi he. Jo. Jo. Wow. Ne bong ta nangkehang lok nephan nangpi tha de pulo laphan ta nangpi nanglang mentu ne. Poisa do chitang mate. Lake churuni le ya. Phasra lo. Lasi bisi latum ke ho kelang lang hala pini aphan te laso phasra si bisi ke kelang lang lasi nangpaklang dundun dokan atum ta hala pini abang la-an langmeme sita hedi la phasra lo ho nangpaklang dunji la le langmepik jo phasra ekdom la le ponoi pu pulo latum he. Langme-o alo di ya. Lasi pini video ke la-an avelo, mo tangte mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye. Ne dokhona langmesen ma comment section along nangpachini tha de.